Ok. Un minutu. Desculpa, pamodi? Ok. Boa noite, boa noite tudo alguém, boa noite Milene. Espero que tudo alguém Boa esteja ouvindo noite, Chico. direito. Yeah. E Pessoal, música foi a pedido de Milene, que faz um esclarecimento dessas músicas, olha alguns comentários de Cindy tá fala sobre música. Mantém deixa a Milene fala. Hoje nos está ali para Milene bem esclarecer sobre algumas coisas que acontecem dentro de seu grupo. E se manhã ontem foi um live que passa na Jailson, então Milene também queria dava essa versão. Então a mim que está ali para fazer sua pergunta e também que até hoje não perguntas, nem que até pergunta, então deixa a Milene apenas fala se lado de história e de si, ok? Então Milene está à vontade, ainda se e a força lá, bata flabu. Aquele que você está à vontade, depois se você para falar alguma coisa, para perguntar alguma coisa, te deixando saber. Nós que hoje a live também não tem nenhuma perguntas, mas se você fala sobre aquele que você está à vontade, ok? Para mim que tem problema. Ok. Ok. Boa Força lá. noite, meninas, boa noite. Ainda espero amanhã estar direito. Está ansiosamente, se que quem sai amanhã já está espera. Não sei, mas tudo minha fã está ali, está esperando. Está ali, o cara levantado, com grande força, bom, ele precisa de muita força para seguir para frente. Não vai jogar para pouco comentário para minha lado, só para que estabiliza. Para morrer hoje, ainda precisa de destabilização, precisa de concentração. Então, primeiro lugar, ainda bem fanhos, mas está ali com muito pesar no coração, que não está trazer minha cabeça, meu grupo, para ali, está ali quase forçado. Para morrer, nós que conhecemos. Que se alguém chama Milene, deve ser alguma chamada que entra. Nunca estou a Milene. Nunca sei se senhor estou a Milene ou não, nunca estou hoje. Infelizmente, acho que Milene deve ter sido alguma chamada que entra. Acho que já entra. Ok. Tem Milene de outra vez. Yeah. Em primeiro lugar, antes de mais, teve pedir fã imenso desculpa. Teve pedir seguidores, meus amigos, minha família. Acho que som de Milene só tô corta, nunca estou ouvindo. Milene, nunca sei se eu estou ouvindo, mas o internet ou talvez conexão que você tá sei. Vou tentar mandar mensagem para a mãe, nunca estou de nada, nunca estou ouvindo nada. Ah, não, já sei. Ok, eu estou à espera para a Milene entrar, ok? Ok, pessoal, nós tá espera Milene. Acho que se net está mesmo desligado. Na mensagem que você te entra. Não tá espera para hoje. Você tá falando alguma coisa. Ok, Milene. N ka se Yeah, nta pamodi ki deixa. ka ta faze. Ou é rede ou alguém que está te chamar N ou tene redi internet. di, N tene redi di Yeah? kaza. Ok. Yeah. Nta deixa I, continua. Nta treina na rosto de ecrã, te deixar o bo só, yeah? Mas tá para ali para trás, tá o imanente, ok? ok, ka ten prubléma. Tá bom, até já. I, minha só pa mi fla nhos, é poku kuza ki N tene pa N fla, é ka txeu. Pamodi si N ben da splikason e ta bira txeu. Minis Grupu Flor di Speransa, sima nhos sabe, sima nhos a ta odja, é un família. Apezar di ki anu txiga undi ki anu txiga, anos é un família. Batuku ka merese, nau. Famílias involvidu ka merese. Kenha ki sa ta paga pa nha konta ka merese. Ami N ten nha prubléma, prubléma é di meu, mi N ta rezolve nha prubléma. Ma N ka ta traze ningen di nha ladu pa N ben ku el pa ben djuda-m rezolve prubléma i nen N ka ta limia un otu algen pa djuda-m rezolve nha prubléma. N ka ta ben pâpia pamodi si N pâpia N ta ben involve pesoas ki N ka krê. Sô pa N sklarese Lixandrinha, Deila, Suzy, Vanessa ki staba na life onti ku Txetxa mas para alén di Txetxa, Lixandrinha bo bu sabe mo mo sai di dentru Picos de Reda já 15 anos atrás. Bu bo ku Suzinha fla ma nos é 20, ma nos é 20 elementu di grupu, ma dja nu ten 20 anu, ma mi N sa ta kaba ku grupu ki ka é di meu, ma grupu Flor di Speransa é di nhos, é di Vitor Minis, dja N laba nha mon. Grupu Flor di Speransa é di nhos, nhos toma, ka nu briga grupu. Grupu si é di nhos, N atxa ma nu ka dibi briga. Suzy bo yo ten un mininu ya ten 14 anu kantu ku baba sal bu ka pa riba inda Suzy bo nton 14 anu na sal te inda bo é di bo é di grupu danti Figueiredo de la bu viaja na 2012 ku ben pa Portugal bo ku Vanessa o do entri 2012 a 2014 nhos ben pa Portugal nhos ben nhos atxa batuku li ta tokadu nhos ka atxa nhos koia batuku ta brinkadu li Portugal nhos ta brinkaba minis anos é un grupu la dentru Picos de Reda N ka speraba kel life li N sta li N ta ben da nha splikason pamodi dja N roka dja N roka ami N sta tudu ku kara sima nhos fla ma N ten poka vergonha Ala-m ku nha kara rostu mora na ladera N ka pode sukundi Kel-li é rispeitu. A nha fan ki N ten la di Kabu Verdi, ka di Purtugal ki N ranja fan nau, N ranja fan la di Kabu Verdi. Kantu ki nho ba Boa Vista, ki nho ba Sal, ki nho ba skodje nhos N fika la entri Picos de Reda. N sigura nha grupu 14 anu ki nhos ten na ilha. N pari sima nhos, sima N pari grupu Xenta. Si nhos tinha kapasidadi, nhos ta labantaba grupu di txon. N pari na 2008, Deus paga-m Michel di Xina di Portu Moskitu ki toma grupu ki labanta. N labanta, Michel intrega nha grupu. Michel bai nton da pari na 2010. Michel torna volta banti Pikureda ku Klaise toma grupu batuka lixa ku Suzy ku Dela ku Vanessa ki onti ki un ta fla ma es é donu di grupu es ka parsi la es ka parsi mi nen mo fazi ki N ta fla mi nha grupu Grupu undi ki N bai ki N da rinkada N ta ba ku el na nha kosta. N ka ta ba ku el pamodi mi é más bon ki ningen. N ka ta ba ku el pamodi mi é más bon ki es. N ta ba ku el pamodi grupu é sima flor di speransa N ta kore na veias. Sangi ki ta kore na veia N ka pode bandona, N ka ta larga-l pa tras. Minhas, mi N sabe ma flor di speransa é inportanti pa mi komu pa nhos. Un poke múzika la gosi li pa Jailson di Salto pa oia ma kel ma kel ma kel grupu la ki N larga na 2022 na Kabu Verdi prontu sima sta la ma Lixandrinha ku Suzy ku Vanessa ma ka sta la Minês N ka ta ben fla nhos ma nhos é ka di grupu nhos é fundadora di grupu sin ma nhos bandona grupu a muitu tenpu atras. Kantu ki N ta da rinkada di Kabu Verdi di 2022, N panha nha flor di speransa, N poi na bolsa, na nha bagajen na kosta. N prometi pa mi memu, N fla Milene, Deus un dia ta da-m tudu ki N sunha ku flor di speransa. É ka di meu, nau. Mas é sima di meu pa N ten amor pa el, pur isu ki N ka ta traze-l na redi sosial. N ben flor di flor di speransa, nha flor di speransa pamodi s'era di nhos, nhos ka ta poba na life. Pur amor a Vitor Cabral, ki nhos fla ma grupu mi di Vitor, Vitor sabe ma grupu mi mi ki kria ku nha papel N buska nhos N poi nomi pa nomi tudu mi nes grupu ka di meu é di nhos nhos toma sen gera sen bankada nhos ka nu briga na redi sosial mi nes kantu ki N ben na 2022 N ben gravida di 7 mes pa kenha ki ka sabe N atxa nha irma na Purtugal Deus paga-m un kunhadu ki N ten ki bilon di kunhadu ki N ta leba pa vida N atxa nha dos irma na Purtugal Es sigura-m N pari N kanta nha múzika parida na ninhu Nha múzika di imigrason N kanta N labanta di kuatu mes N atxa trabadju na Pingu Dosi Di primeru mes ki N atxa trabadju na Pingu Dosi N bai Lijémia N fla primeru Diskulpa N txiga na Ana Milera N ka ta kre limia Ana Milera li mas kuza ka ta da pa ka pasa Ana Milera mi ku bo N sabe ma no distinu sta kruzadu ma mi N ta pidi kenha ami nha prubulema N ta rizolve sen Ana Mileda mi Milene Gomes N ten nha prubulema nha prubulema é mi ki ta rizolve N txiga na Ana Mileida ku tudu amizadi ki nu ten di Kabu Verdi. N fla Ana Mileida, N kre kria un grupu, N tene múzika ki N kre grava. El fla, Milene, ba la na Lijémia, bu é la ki N grava múzika. Mi ku el sabi propi, abo N na toka bai. N grava. Kantu N ka grava, N fla el, Ana Milena, N kre kria un kanal na YouTube. El fla, Milene, pa bu kria un kanal na YouTube, bu ten ki ta ten un pájina undi bu ta partilha bus kuzas através di bu pájina. Bu sigidoris ki bu ten na bu pájina ta ba djobe-bu na YouTube. El fla, Milene, mi N ka sabe kria pájina, N ka sabe di kuzas di pájina. É munas ki kria ki sabe. N txiga ma na munas. Komu un algen ki N pontadu, fladu, El é más bon. N txiga nel ku nha númeru, el toma nha númeru. Kria nha pájina. Kantu ki e ka kria, N fla, Muna, ka bu da-m pájina bo, mi N ka sa kusé ki é pájina. N fla, N ka sa kusé ki é pájina. Mi N ka ten grupu, mi N ka ten ningen, mi é mi sô. Ti di ki Muna kria-m kel pájina, N fla, Muna, pa fika ku pájina, N ba na múzika, N grava, N paga, N konpleta ti ki sta. Kantu ki sta, N manda minis la Kabu Verdi. Txutxuka da Gusta ku Nela staba na grupu ki nu ten na Kabu Verdi. N manda-s, N fla, Mininu, djobe múzika ki N grava. Txutxuka, N ta spera ma tu oian kel ódiu li i bu ta panha-m ke imigrason ki N manda-u ke bu tene na mensajen, bu manda-m el na kumentáriu, bu N ka ta pudi. N fla Djudju ka dja N grava, djobe ke padás di imigrason li ki N grava, sta N sabi, N ka sabi si é pa N fika ku el o pa N ka fika ku el. Djudju ka fla, Ave Maria Milene, forti múzika sabi. N ben lenbra ma N tene nha minis ki éra di grupu Flor di Speransa ki sta na Lisboa gósi. N txiga na minis, N buska númeru un, kantu ki N atxa N txoma-s N fla, Minis, kuzê ki nhos atxa nhos nu ben grava kel múzika Imigrason, nhos nu ben faze un grupu li na Es ka faze grupu, parti di grupu Verde mas, pamodi es sai di Kabu Verdi já há muitu ténpu. N fla, nhos ben nu ben faze un grupu, N faze un parti di un grupu, N tene nha múzika tudu fetu. N fla, nu ba un konkursu na Kabu Verdi, mi N fika ku na ki 300 erus, N ka ta da ningun pamodi mi sta na Kabu Verdi i atraves di kel múzika li ki N era kel 30 mil eskudu, nen ka 300 erus, nhu diskulpa-m. Nu grava. Es ba, N ba ku es, es ba pô vós na múzika la li jémiu. Es atxa na mi li da gia ka pô vós na imigrason, poi mi ku Ana ki grava no dos. Koma es, es sa ta faze vídiu ku mi, nu sa ta faze un grupu, N fla minina, nho nu bai, nho ba pô vós. E ba pô vós, nu sai, nu ba buska dinheru pa nu ranja ropa ki nu ka tinha. Prumeru batuku ki nu bai na Purtugal é na Amadora ki é esse nha kunhadu ki konvidan ki é bautizadu di algen di Santana, N ka ta lenbra nomi. Es, N fla es, N ka ta bai pa N ka konvidadu. El fla-m, Jane, nu bai bu ta atxa dinheru. N fla es, Anon, nu prisiza dinheru pa nu ka tene txabeta, diskulpa, nu ka tene ropa, nu prisiza. N da rinkada, nu bai nu batuku, nu atxa no dinheru. Kantu ki nu atxa no dinheru, nho sabe, de la roxa. Nos tudu pa nu faze ropa ki nu ka tene pa nu kunpra txabeta. Dela fla ma el ka ta konkorda pa e kunpra ropa ku txabeta, ma el pa da-l se dinheru dentu mo. Ma el o ki dja nu da dentu mo ma el ta torna da-nu pa nu kunpra ropa. Nos tudu ki sta la nu ka konkorda. Dela sai di grupu. Sai di grupu. Nen pratikamenti nu ka kumesa inda Dela fika fora di grupu. Pamodi kuzê ki Dela fika fora di grupu? Nu kontinua komu grupu amigu, bunitu, ki más di ki si ka ten. Nu da rinkada, nu da pasu, nu faze vídiu di imigrason. Mi ki paga Cláudio vídiu pamodi nu baxou na xou ki nu bai. Nu dadu dinheru, N paga Cláudio vídiu, N tene tudu na extratu di banku. Dia di ke dia dia 7 ki nu ta lansa múzika, nu da rinkada pa Fransa, ki nu ba un kazamentu na Fransa ki nu ba 4, nu kunpra nos pasaji, kazamentu, nu ka fladu kantu, nu ka dadu presu, ma komu nu tinha gana ba xou, é primeru xou nu bai. Kantu ki nu bai, nu ten más di 3 mês nu ka dadu kel dinheru. Nu kontinua na xou li Purtugal pa imigrason na dia ki N lansa, ki nu lansa, ki nu lansa, nu ba xou tudu santu dia, tudu sábadu, grupu interu, grupu interu nu subi palku, nu ben grava Sodadi Dan. Dinheru ki nu bai di imigrason nu grava sodadi la. Dinheru bira ta entra-nu, nu bira du ta guarda metadi di kaxê. Nessa ki é donu di ki ta guarda metadi di kaxê. Cláudio fla Milene, pa bu tene, pa bu YouTube pagau, pa bu resebe bu tene ki ta tene 3 múzika na kanal. N fla, Mosi, nho nu sforsa, nho nu grava 3 múzika, nho nu poi na kanal. Lixandrinha fla ma N ka ta grava múzika mutu txeu. N fla minês, múzika nunka é ka txeu. Dentu di ke djiba-djiba, ami Milene staba na trabadju, N perde trabadju pamodi batuku. Kantu ki N perde trabadju, N fla minês, N ben na grupu, ki é nha grupu, ki é nos grupu, ki é grupu di Entre Pigureda. N fla minês, dja N perde trabadju, N sta parida li Purtugal, N ka tene trabadju, N sta dentu kasa. Nhos sabe stranjeru é modi. Dja N perde trabadju pa rei di batuku. N fla mininu ta atxa ma a partir di gosi ma N debe resebe 50 euro más dentu di Purtugal, fora di Purtugal pa N resebe 100 euro más. Es fla ma N ka ten direitu ninhun. N ben fla mininu N kre opinion di tudu algen ki N ta sabe kenha ki konkorda ku ken ki ka konkorda. Es ba faze grupu sen mi, es riuni. Es toma ses disizon elis tudu ndiretu tras di dianti es ben. Es fla ma N ka ten direitu ninhun di resebe un sentimu a mas, pamodi nos tudu ma nu ten mesmu direitu. N bai fla minês, Anho pa tudu pasa ki mi N ta pasa ku grupu. Minês pa undi ki nu bai pa nu parti metadi pa metadi. Minês pa nhos ten koraji pa nhos fla ma mi N ka bali un sentimu a mas. N oia onti na life Dela fla ma el de ke sta na Flor di Speransa meja 300 euros. Nho djoben dentu nha rostu li nhos flan si nho memu nhos akridita ma Dela ba Suíça, ma Dela ba Batugula Situbal, ma Dela ba Batugula Vandinha, ma Dela ba Batugula Frontera, ma Dela ka atxa nen 300 euros na Flor di Speransa. N panha tudu minis di Flor di Speransa ke ki tene dukumentu ki N ata txomadu pa batuku, senpri kel o ki N konvidadu xou N ta fla nho leba-m argen di grupu. Ten kel ki ta fla klaru ma el ka ta da pa e leba dos algen, ta leba mi so. Nu ben resebe kel dinheru di Fransa di kazamentu 3 mes atras, un 500 erus. Nu ba runion ku ki 500 erus, kel dinheru di lonji ki nu resebe. Nu ba runion ku ki 500 erus, ministru fla ma ken ki ka ba xou ma ka ten direitu di resebe. A partir di la, nu kumesa nu ta atxa ken ki ka bai ka ta resebe. Mininu mi Milene N ba xou na Lixinburgu dja-m pagadu, dja-m ben dja-m da mininu metadi di dinheru pa e parti pa e kaba nun kau. Minis ami N ba xou mi ku Suzy na Spanha nu pagadu dinheru di xou nu parti metadi pa metadi ka ka si un sentimu a mas, ka dos sentimu a mas. Nho sa kantu bes ki Suzy ia viaja, ki Suzy fla ma el, ma tudu dia ma N ta manxi, N ta ba mi so, N ta txiga ka ora ki N meste txiga. Dja N ba ku, primeru N ba ku Espanha, ka tinha dukumentu ki N ba ku el di kamioneta. Sugundu N ba ku el Suísa, nu parti, ke ki N dadu nu parti metadi pa metadi pamodi xou ka da, ke ki mo da-m nu parti metadi pa metadi. Terceru N ben ba ku e Fransa ki kel ultimu show ki nu bai mi ku Ju mi ku e ke show di manager ki manager ranjanu ki manager ten si pursentu tudu algen sabi ma algen o ku sta na kontrata show mo ta tra bu pursentu mi mi N ta bira manager di un kualker algen N ta kobra show N ta tra nha pursentu mi nes un algen desdi ki bu sta ami N ba N ba show N kume mi so N ka da ningen. N kontinua N ta bai. N kontinua N ta N ta kume. Abo kuzê ku sta ne djuntu ku mi? Bo sta la, odju fitxadu, bu dixa N ta kume. Nhos ta kridita memu ma mi, Milene, ma N ba batuku, ma N kume tudu dinheru di batuku, ma santas fika la ta reza si, sen nun kiston. Un bokadu vergonhozu bo di nos é ka gera di grupu di nos é gera di familia N ka ta ben manda nun mau palavra na kel life li pamodi ami Milene N ten argen ki ta identifika ku mi N ten gentis grandi ki N sabe ma ten ora ki es sta frenti tilivizon es ta djobe-m N ten mininu pikinoti tanbe ki N sabe ma sta la ta djobe-m. Vanersa, Bu sabe ma kantu ki mi Milene N tomau dinheru ki bo fla ma ma N toma pa N ka sabe kantu ki pa nhos ka sabe kantu ki N ta resebe. Vanessa bu sabia pamodi ki N toma dinheru? Pamodi bu fla ma sta grávida, ki era na kel múzika di mudjer ki nu fase, bo ki tinha dinheru, bo ki paga Fredi Beat ku dinheru di kaxê, metadi di kaxê ki nu dadu. Flor di Speransa ti oji ka ten un sêntimu pa guarda. Flor di Speransa ka guarda dinheru, Flor di Speransa ka ten fundu. Bu da Fredi Beat na MBWay ki N manda-u númeru di Fredi pa bu paga múzika. Bu da Gerson MBWay ki mi ki manda-u pa bu paga ku dinheru di metadi di kaxê ki nu nu ka baxou inda. Na maré di baxou ka parse un argen pa nu baxou. Kantu ki N bai ki N ben, N fla minis, ka bali pena, ka so mi ku Suzy ki é di grupu. N fla grupu nos é un grupu di 8 pesoa na Lisboa. N fla ka ta da pa nu kume metadi di dinheru di kaxê ki mi ki ta trata pa manhan pa nu txomadu pa na subi palku pa nu ka ten. N fla partir di ki nu ka subi palku risponsabilidadi é di meu é mi ki ta txomadu ki ta fladu Milene onti N dau xis di dinheru pa bu ben subi palku bu ka subi. N fla partir di li N ta toma dinheru N ta guarda na dia ki N ka baxau, N ka ten tenpu di bai. N ta risponsabiliza pa kuza ki N sta ta faze. Bu sai di grupu na mes di fevereiru ki nu ba fase vídiu di mudjer kabuverdiana. Nu lansa múzika dia 8 di marsu. Vanessa, bu sai ma partir di dia 8 di marsu bo bu ka baxau. Bu bai, bu ka bai. Dela, desculpa, nu ba Suíça ku Dela, anti di nu bai, Dela ranja problema di dinheru, bom Dela sempri ranja problema di dinheru. Dela fla mi kre sabe kaxê kantu, N fla Dela ami kaxê ki nhos ti poi kantu ki no nu ta recebi fora di Portugal é 1000 euros. N fla-l é 1000 eurus dela. Ba na grupu a pergunta minha, su kre bai, bu bai, su ka kre bai, kel é prublema di bo. N fla-l, ka ten nun xou ki N bai ki mi N ta dadu risibu. Pamodi risibu pratikamenti é ku dadu 1000 eurus. É bo ki ta ben panha risibu, bu ta skrebe tantu, kantu dia, ki dia, kantu ora ki N risibi 1000 eurus, N ta da kel algen risibu. N fla minina, mi N ka ten risibu di da ningen. Pratikamenti ki ta da algen risibu é mi. Tantu ki minis fla-m ma es ka ten, ma N ka ten direitu di resebe un séntimu a más. N fla minina, N ta spera ma na kel lisensin ki nu sta ta papia li, ma ta fika lisensin. Ma ningen ka ta pidi-m satisfason di nada más. Dela, ke maré ki dela entra na grupu. Kel maré ki nu sa ta ba Suísa. N fla-l, Apartir di gósi, ki nho nha fla-m, N ka ten direitu un sinku skudu a más. Si mi mi ki ta deta, ki ta labanta noti, manxi N ta skrebe nha létra. Si nhos ata atxa ma mi N ata faita nhos, nha grupu Flor di Speransa, nho diskulpa-m. Mi ki ta deta, N ta N ta labanta di múzika, N ta ba madrugada N ta ba pa von na múzika. N ta ba trabadju N ta ben N ta ba família ora ki da. Nhas partir di gosi kada kenha skrebe si letra, kada kenha ba fredi di manera ke ta bai, kada kenha ba trata si xou. Li na ke grupu mi N fla minhas oxi N sa ta ben da nhos pájina pamodi Muneka dja da-m pájina Sénpri nho el sabe ma Muneka da-m pájina Muneka kiria-m pájina Muneka intrega-m pájina N ka N ka lé Ami N ka tinha kabésa mi própi pájina N ka sabia kuzê ki é pájina N ka kuida di pájina nau N da Muneka N fla Muneka N ka ta pidi-u un favor Muneka fla Milene, N ka pode bo N ten nha pájina. N ba na grupu di Flor di Speransa. N fla mininu, N sa ta ben da nhos pájina. A partir di gosi, nhos toma ke pájina li, nhos kuida del. Tudu algen fla, Oh, Milene, ami N ka ta pode, mi N ka sabe kuzê di pájina, N ka sabe kuzê ke ke pájina. N pidida biografia di grupu na ken maré. Ki éra pa nu baba kel tilivizon di Áfrika di Purtugal, pa nu baba lansaba migrason. N ba na grupu, N fla, Mininu, N ta ben pidi nhos ki ten kapasidadi di faze biografia pa faze pa manda-m pa nu meste urjenti. Mininu fla ma es, es ka sa kuzê ki é biografia. Lixa fla ma el ta txoma se irmon pa el pergunta si se irmon ta faze biografia. N fla, Lixa, é urjenti pa spidenti. Lixa fla-m, N ta lenbra la buraka ki nha staba na porta di buraka ki no ta ba insaiu. N staba na whatsapp na tilifoni. Pamodi ki N ka ta da-s pájina? Ki N ka ta da-s palavra pasi di pájina? N fla, Minês, palavra pasi di pájina é ka un kuza ki N ta da tudu algen. Palavra pasi di pájina é sima palavra pasi di Facebook di un kualker algen. Palavra pasi di pájina é sima númeru di banku di un kualker algen. N fla Dela, Bo, N ta pensa ma bo é un mininu sperta. N ta da-u pájina pa bu kuida di pájina bo. Dela fla, Milena, mi N ka ten kapasidadi di kuida di pájina. El fla, Oh, mi kredu, mi ka sa kuzê ki é pájina. N toma nha pájina, N kuida di el. La undi ki N ka intendi, N ta txoma muneka ki kria-m pájina, N ta pergunta. Ka nhos mete ningen más na nos meiu, dja sta bon. N ta txoma muneka ki kria-m pájina, N ta pergunta-l kuzê pamodi é el ki kria-m el. Ka sta nada di mal la. N ka odja. Minês kantu ki nu ba Suíça ki nu ben. Dela manda mensagem na grupo dela fla ma partir di dia ma ka sta disponível pé viaja. Dela ben ku si dinheru dentu mon. N ben konvidadu show pa Cabo Verde. Cabo Verde. Nu tinha un show la li na Algarve pamodi oji N sta li na Algarve. Dipôs N ta splika. N konvida, N tinha dinheru di show di Algarve, metadi di dinheru 250 euros. N tinha metadi di show di di Vandinha, ki é I Love You Rincon. Kantu ki mi Milene N konvidadu pa show pa Kabu Verdi ki é Sidadi Velha. N da volta pa tras pa ke parti li, bo ke parti li é isensial. N ka ben pa splika tudu kusa, ma ten kusa ki N ka pode pasa riba del. N konvidadu show na Sidadi Velha. N ka tinha dukumentu. Nha dukumentu perde na kel marai. Tudu mundu sai pa N manda na Facebook, tudu mundu partilha. N fika N ta anda sigilozamenti N ta pergunta bu N konvidadu show la Kabu Verdi pa N ba riprizenta grupu Flor di Speransa. N ba na grupu N fla minês dja N konvidadu show di Sidadi Velha pa N ben riprizenta grupu di Sidadi Velha di Flor di Speransa nhu diskulpa-m. Kantu ki N konvidadu kes show. N da riba, N da baxu, N purgunta, N invistiga, N ba txiga na Júnior ki é manager di Mileida. N purgunta Júnior, N pidi Júnior dizimóla, pelu amor di Deus, pur mi primeru xou ki N ata kunvidadu Kabu Verdi, ma N prisiza di bai. N fla Júnior ma N ka ten dukumentu, ma dukumentu perdi. El fla-m si N ka tene papel di pulisia, N fla ma N tene sin. N ba buska, é la ki Júnior entra na stória. Primeru kartaz di di Sidadi Velha ki podu kritikadu. N ba sidadi mi so, N ba ku el na kartaz. É puramenti mintira! Tudu kenha ki sta na kel live li nho diskulpa-m. Lixandrinha fla ma N fla-l ma xou di Flor di Speransa, ma N sanha nel traves di xou di Sidadi Velha di Flor di Speransa. Kantu ki N ba xou la Kabu Verdi na Sidadi Velha, es kria grupu kontra mi pa es poi na internet. É di la ki N pripara ben internet. Nha djobe nha rostu si ten medu di algen ki ben internet. Ami N sta li pa N ben paga kuza ki N debe. Pa N ben paga-s. Minis fla-m ma N debe-s. É un asuntu gravi. Pô N ka tinha ma N debeba es. N ka fla ma N ka debe, N ben paga. Es kria grupu kontra mi, mi la Kabu Verdi, N ta priparadu pamodi ma mi sa ta ben pô na internet. N ben la di Kabu Verdi priparadu ku nha spiritu, ku nha menti, pa primeru N ten ki ten menti. Kantu ki N txiga li. N odja ma N ba xou la Kabu Verdi, na Sidadi Velha, primeru bês ki N bai. Ma talvês ma N faze eradu mê pamodi nos é un grupu. Mas N ka konvidadu komu Milene Gomes, N konvidadu komu Milene di Flor di Speransa pa N riprizenta Flor di Speransa. Kantu ki N ben prósimu xou di Kabu Verdi, N konvidadu pa Nhu Senhor di Mundu na Piku. Kantu ki N konvidadu na Nhu Senhor di Mundu na Piku, N panha kel dinheru ki N ganha di Algarvi, ki é metadi di xou di Algarvi, ki é metadi di xou di Vandinha. N fla, Minina, N ta ba faze vídiu, N ten un múzika ki ta fala sobri Vitor Cabral. Kel múzika N ta faze-l na Kabu Verdi, pamodi múzika kel-la N ta odja-l la Kabu Verdi. N fla, kel metadi di xou di Algarvi, N ta kunpra Kunpra mi ropa pa N ba faze vídiu. N fla, Nha panha dinheru di kaxê ki N ka ta ba joga, ki N ka dadu inda nau, ki N ka dadu inda. Ta pode N ta kunpra mentu di grupu pasaji pa N ba pa Kabu Verdi. Kantu ki N ta Sidadi Velha N faze mal mi, pamodi nos é un grupu. N konvidadu pa N ba riprizenta grupu, mas ka kai ben, ka kai nen pa mi, nen pa públiku, nen pa nha grupu. N ben koriji nha eru. Nha pasaji pa Kabu Verdi, N bai entra na grupu. Dela fla-m ma kantu ki N kria baba ku nha Kabu Verdi, ma N ta kunpraba nha pasaji ku nha dinheru. N fla Dela, ô pa N konvidadu xou la Kabu Verdi ki é di grupu pa N ba riprizenta grupu Flor di Speransa na Piku Senhor du Mundu, pa N kunpra ilimentu di grupu ku nha pasaji, mininu beju runhas. N fla-l pa N kunpra minis, el, pa N kunpra ilimentu di grupu pasaji ku nha dinheru. Sendu mi N ben li na grupu N pergunta minis kenha ki tene disponabilidadi pa viaja. Algen ki risponde ma e tene risponsabilidadi pa e viaja so Nene. Bu ka ben life N ta ruspetau bu disizon i N ta aplaudi-bu. Inda bu ka ben, N ta spera ma bu ka ta ben. Pamodi si bu kre, la undi ki bu sta, ami N debe-bu. Djo sabe nha numeru, toma nha numeru. É bo, é Senira, é Edna da Alice, é Diana ki poi nha fotu na internet. Es txoma-m, ki ki N debe nhos? Nu ta djunta, N ta paga nhos, nu ta konbersa sima kel ki ta konbersadu. Ami, Milene. Ami Milene Gomes, N ka sabia ma N tinha tantu algen na mundu ki ka gostaba di mi. Gosi li más é ka algen di lonji. Mininho diskulpa-m pa nhos ki sta li pamodi é nhos ki di lonji nhos ka sabe nada. N sa ta fla si pamodi anos kel li é géra di família. Nu sta na konfuzon di família. Mininu ba ku ne Kabu Verdi. Mininu nu bai ti nu ben mi ku ne ka ten un argen ki partilha un kuza di nos xou ki nu bai la Kabu Verdi mi ku ne. Mininu nu bai un xou stangu xuxu. Minis kantu ki nu ben tudu mundu mal na grupu ningen ka ta papia ku kunpanheru ningen ka ta papia ku kunpanheru. N fla ki tantu ami Milene partir di gosi N ta fitxa koraju N ta ba internet pamodi es fla-m ma es ta ben kaba-m ku nha bazofaria pamodi N fla dela Kantu ki e fla Milene, bu ka ta kunpraba ne pasaji pa bu ba ku e Kabu Verdi. Si bu ta kunpraba ne pasaji pa bu ba ku e Kabu Verdi, bu ta ben, bu ta ben purguntaba nos ki sta li, nu ta fla-u si bu kunpra o si bu ka kunpra. N fla-u, Adela, N ka ta ba purguntau, pamodi N prumeru bo gosta di briga atraves di dinheru. Bo bu fla ma un kuadru pa nu da Suzy di aniversáriu ki bu rostu ka sta la, ma bu ka ta paga. N fla, Adela, N ka ta txoma-u. Pa bu ben da-m opinion na kuza di grupu, na disizon ki N ata toma ki é pa grupu. N era, N ta da-m nha mó palmatória. N ta da. N ta da nha amor pa Maltória pamodi N era ku grupu. N era sen un grupu ki N ba Sidadi Velha, N volta pa N koriji Sidadi Velha, N era ku grupu ki N leba Kabu Verdi. Kantu ki N fla di el asi, nu tranka géra na grupu. E fla-m ma dinheru ma é ka di meu. N fla, é ka di meu, é ka di bo. Dinheru di xou ki nu sa ta bai, ki no ninhun inda nu ka bai. Ora ki nu ta da rinkada, ken ki kre bai ta bai, ken ki ka kre bai ka ta bai. N fla, dinheru ki é 250 di xou di Rinkon, di Vandinha, di Vandinha, N ta kunpra minis ropa, N ta ba fase vídiu na Kabu Verdi. É ka si nhos kre, bo minis ki sta na Kabu Verdi ka ta ganha dinheru na Portugal. Nu sta na mês di abril, Dela sai di grupu li na mês di abril. Nu ben entra mês di junhu, Vanessa ya fika pa tras pamodi sta grávida, fla mininu N ka ta pode sta na grupu más. Diana ya fika pa tras pamodi sta grávida, fla mininu N ka ta pode sta na grupu más. Dela fika pa tras traves di konfuzon di dinheru ke fla ma ganansia ma é pa mi, ma é ka mi ke ta brigaba dinheru nau. Mininu ka ben briga. Nos gera nu ta kontinua nos ku no pa nos é di un zona mutu pikinoti. N ta ben da nha verson. Nu ben entra mes di junhu, nu pô múzika di mudjer dia 8 di marsu, kanal foi monetizadu. N faze múzika di Vitor Cabral, N pô na kanal dia na julhu. N resebe dinheru di mes di junhu di YouTube ki N resebe, N paga múzika di Vitor Cabral ki karíssimu. Ten un algen ki é di Fransa, ki di 20 anu ki nu ben la di fora, ki nu ben la di fundu durante Pigurera, ki dja na mi família di kantu ku gasta na show di na vídeo di Vitor Cabral, N paga vídeo la Cabo Verde. Tantu ki N ben pa nem fase mus vídeo na Portugal ki tudu algen tene renkor. Di kel un vídeo, di kel un dinheru ki nem kada konta sa ta pagadu. Pamodi dinheru di 300 euro N pagadu é ka di YouTube, é di plataforma ki N pagadu. 300 euros, ker fla ma N kume 300 euros. Mas é, 300 euros N kume, N kume. Kuzê ki adianta go? Pa N fla nho ma N ka kume? Pa N fla nho ma N ka kume 300 euros? Nau. Nau ki N ka pode fla. Mi N kume 300 euros. N kume sin. Nen N ka rapende pamo N kume nau. Na ka na na dinheru di YouTube ki N resebe dia 6 di junhu. Grava múzika di Cabral. Si tinha rencor, nho ba na múzika di Vitor Cabral. Nhos ba abri kel múzika na YouTube, nhos djobe kel 8 batukaderas di Lisboa ki sta na internet. Nho ba na vídeo di Vitor Cabral. E nhos ba pergunta pamodi ki es ka sta. Sta la e Suzy, ku Txetxa, ku Jennifer, ku Leni ki nen ka ki ki nu Leni mi ta pindi na ten monti sai mamba buske pe bata pa braku pamodi ami nha grupu na prátika ka ta konta nha grupu na txon di Purtugal na prátika ka ta konta. Es fla ma eles tudu ma es paga tudu múzika, ma es kontribui na tudu múzika, ma es pô vó na tudu múzika. Nhos ba na kel múzika di Vitor Cabral ki tene rexa, ki tene konfuzon, ki tudu algen ata fla undi ki N dexa Vitor Cabral? Ah, Vitor Cabral, ami Milene Gomes, bo é sima nha pai, Muniz é nha pai ki pariu-m. Abo é nha sugundu pai ki Deus da-m. Ami N ta móre pa bo. N ka ben interneti pa mi N pô bu nómi li. Nau. Vitor, bu sabe ma grupu é mi ki kria. Bu djuda-m ku nha grupu, bu da-m konsedju. Bu fla, Milene, kaminha pa frenti ku bu grupu. Mi oji, oji ami Milene, N ka di Flor di Speransa. Pamodi si nhos rapara na ke 8 fotu, mi N pagadu na meiu, nton signifika mi mi es ki ta di Flor di Speransa. Até oji Flor di Speransa izisti sin. I N ta konfirma ma izisti. É ka toa ki mi N sta li na redi sosial. N sabe ma manhan ma nhos ta uza kel kuza ki N ta fla li kóntra mi. N sta li pa N paga u ki N debe, pamodi prubléma ka ta guardadu, ta ruzolvedu. Mosinhus, kantu ki mi Milene N ba xou nhos koi ami ku ken ki bai? Nha públiskus ki sta li sin sen ke ta obi-nu, N sabe ma é ku un grandi karinhu ki nhos ten pa nos, non sô pa mi, pamodi nos, desdi kuandu ki nos é 8 nu faze parti di un grupu sen. Nos é un grupu, sénpri N ruspeta nha grupu, N ta kontinua N ta ruspeta. Fã ki nos nu ten. Dja N ba xou na Fransa, dja N ba xou na Spanha, dja N ba xou na Suísa, dja N ba xou na Kabu Verdi, dja N ba xou na Purtugal. Nhu ba djobe si Flor di Speransa ka sta la. Nhu sabe na undi ki Flor di Speransa ka sta la? Sô na xou ki N ka pagadu, ki di grasa. Na xou ki N ka pagadu, Flor di Speransa ka ta parse. N ta bai, N ta fla, Minina, nu ten xou na tal parti. Nhu nu ba xou. Es ta fla ma es ka ta ba xou. Suzy fla-m ma é ke xou ki di grasa li, ma é ka sta pa el. N ba xou di Beto na Fransa di grasa. N ba xou di Romeu di Lourdes na Ah, Romeu. N ka kria fazeba kel-la. Kantu ki mi Milene staba la pa N pagadu, ki nhos la ta fla ma N sta la pa N pagadu, oji N ta fitxa koraji N ka ta txora, N ka sta na txora oji, pa ningen ka ben fla manhan e ben txora e ben vitimiza. N ka ta e vitimiza pamodi N konxe nha ora, N konxe nha mumentu, mi Milene N ka kre lugar di ningen, N kre nha lugar. N ka kre lugar di ningen, N kre nha lugar. N baxau kantu kau mi so N bai sen pamodi N lebadu. Fladu, Milene, ben riprizenta bu grupu. N kreu bo so. Ten argen ki ta konvidan ta fla, Milene, N kreu bo so. Si argen ka leban, anos nos grupu, desdi inisiu nu fla kunpanheru pa nu ka kria fundu, pamodi fundu di grupu ki ta straga grupu. Nu fla ma fundu ki ta dana grupu. Nu ka kria fundu ninhun pa ka straga-nu. Ka ten ningen ki ten amor pa ke grupu li más di ki mi. Ke grupu li, N ten amor pa el sima nha fidju ki móre. Oji N sa ta paga pa nha própi kuzas ki mi ki kria, mi ki kria grupu Flor di Speransa. N kria na Kau Verdi, N kria na Purtugal. Nhas fã, nos fã, nha públiku, nos públiku. N atoia es ta fla ma N fla ma mi ma públiku ka ta leba-m lugar ninhun. Públiku ki tene xintadu li so. N ben da nha públiku satisfason. Pamodi N odja montanha di algen ki gosta di mi, ki gosta di flor di speransa, preokupadu, ajitadu pamodi un kuza feiu i ka kuza bunitu. N resebe múzika na kanal di YouTube prósimu mês, ki é na mês di julhu. N kisi pamodi ka ta Ke ki N resebe junhu? Ke ki N resebe na junhu? Ka txiga N paga múzika di Vitor Cabral nau pa múzika ten kustu. N fla mininu nho pidi-m resibu di múzika ki N grava N ta da nhos. Gratidon. Nhos sabe kenha ki pô vós na gratidon di di nos múzika Flor di Speransa? Frerianas Guerreiras. Mi N ten un grupu. Mi nha grupu nos é un grupu. Undi ki nu bai nos é un grupu, é ka só óra di konta dinheru ki nos é grupu. Nos é grupu un kualker mumentu. Dela ka staba, Vanessa ka staba, Diana staba parida, N staba mi ku Suzy ku Lixa ku Sinira. Pergunta kenha ki ba pô voz na múzika di di gratidon. Ningen ka bai. Nhos sabe kenha ki ba pô voz na Vitor Cabral ki ntra múzika? Nhos ba obi. Sta la ódiu tudu na YouTube. Sta la. Pergunta Deina di Tarrafal kantu bes ki N txoma-l na rua pa e ba-m pô-m voz na múzika pa mi N ka ten grupu. N ka ten grupu. N grava Labanta Bandera ki é un pilon di múzika mi ku Paiva. Nha ba sta la. N fla mininu ba pô Paiva voz na múzika. É múzika sábi ki bali pena, ningen ka bai. Samira konvida-m grava múzika na Lino Gomes, nu ba grava. Nu larga la, nu dizisti. Samira larga la dja kuza duem ti osu pamodi Samira ben txiga na mi ben pidin apoiu N ka ma bon ki ningen mas ami N ten nha storia N ten Samira ben txiga na mi fla Milene oia pidi bu grupu pa ba djudan pa pon vos na nha musika N pidi nha grupu ti ki N kansa nha grupu ka ta ba pon na di meu es ta pon na di Samira. N resebe junhu, julhu, agostu, setenbru, kuatu mês. Na ke kuatu mês ki N resebe na YouTube ki N ata kriminizadu pamodi N furta dinheru di grupu. Ke print ki es tinha na Jaison di Salta é mi ki da-s. Pamodi N ka kria pa nu txigaba la. N fla-s un bês, N fla dos bês, N fla três bês, Mininu, N ka ta pode da nho dinheru di YouTube. Pamodi kel dinheru di youtube la é pa propi siguransa di grupu. N fla mininu no nu ka ten fundu. N fla é kel la ki nu ta uza pa nu da pasu pa frenti. Tudu artista famoza ki sa ta fla nos é nos é Flor di França nos é un grupu bunitu, nos é un grupu famozu. Nu ten ki ta ten prujetu, nu ten ki ta ten objetivu. Nha genti objetivu sen dinheru, sen orsamentu ten na mundu? Ka ten. N fla mi dinheru di youtube N ka ta da ningen, ma N ka ta kume pamodi mi N ta trabadja. Ami N ten patroa ki N ta linpa ka N ka pudi fla. N ten patroa ki N ta ba faze biskaiti dipôs di ki N pidi trabadju N ka atxa trabadju ki N kre. Pamodi trabadju ki ta da-m ku batuka pa N ranja un trabadju di sugunda a sesta. Nes trabadju na patroa é ku un grandi prazer ki N ta trabadja. N fla-u pa linpa patroa kadera mi N linpa kila N ka ofendeu inda nau. Po mi ta sta na linpa tudu dia. N sta na linpa N ta kontinua N ta linpa po mi inda N ka sai di kadera patroa. Ka N grava kuatu dinheru di tudu ki N da mis ka nho bai diretu ka nho bai dinheru di tudu pamodi lensa kel é no pon minha ten um Cabo Verde ki sustenta ke nha son N sustenta bo kantu ki N ta sai di Cabo Verde klasi N ta sai di klasi fla-m N ta lenbra ta duen E fla Milene bo sen bo grupo Flor di Speransa ka izisti Pamodi N larga-s anu nu desdi ki nos nu fika na Cabo Verde nu labuta ku nos batuku na Cabo Verde nu labuta nu ba kampanha nu ba tudu kau N ka pudi bandona-s gosi ki mi N tene fama N ta luta pa N pô-s na riba di altar sima ki ki nu subi nos tudu ke ki sta la Cabo Verde é nha grupu é nos grupu é pa kel-la ki mi N sta li na redi sosial N ta da nha satifason ki N atxa ma N debe da nha públikus. Ma N debe da nos públikus. Minês, si N ofende nhos ku dinheru di YouTube, ka foi nha intenson. N bai na nos grupu ki nos nu kria, N mostra nho dinheru di YouTube. N mostra nho kantu ki N ta resebe. N mostra nho prósimu mês kantu ki N ta resebe. N da nho dentu mô pa nhos djobe. Nhos ka nhos fla ma N ka da nhos. Pamodi verdadi ka ta tapa. Ka ta tapa. Mini Flor di Speransa é un grupu ki nos tudu nu ta interesa sta nel. Pamodi nos é un grupu bunitu na fotu na paredi, na fotu na kartás. Internamenti Flor di Speransa ten prubléma sima tudu grupu ten. Minis, argen sa ta txoma-m, sa ta liga-m, ma ka nho liga-m. Ka nho liga-m pa un sa ta konta la di komésu pa fin. Ami Milene, onti N surprende ku nha grupu. N surprende ku grupu Flor di Speransa. N da nhos print di YouTube so pa nhos ka baba redi, pa nhos ka ben redi sosial. N fla nhos tudu kantu ki N ta ganha, N mostra nhos pa nhos ka ben redi sosial. N fla minina N ta mostra nhos, N ta mostra nhos risibu di show, ma di youtube ka nhos pidi-m pamodi N ten otu grupu ki N ta ba. É ka so nos ki é grupu, no nu tene grupu la Kabu Verdi pa inda. No nos grupu, kantu ki nu tivi prubléma ki minis fla ma sa ta roba-s, nu ba runion. Es txoma-m pa runion. Ami N txoma-s pa runion, N da Vanessa rezon, N fla, Vanessa. Modi ki N ta kuza? Ki N ta ki N ta Minis, kriatura sa ta txoma-m ki ka ta da pa N ka rizumi kel life li. Desdi primeru bes N anda ku nhos onestamenti. N ta kontinua N ta anda ku nhos onestamenti. N ka meste Grupu Flor di Speransa. N ka ta ben briga Grupu Flor di Speransa, purke Grupu Flor di Speransa ka merese. Grupu di Flor di Speransa, kel nos grupu li, nu ka merese. Minina, nos é un grupu la di entri Picos di Reda. Minina, es grupu izisti. N manda mi es grupu. N ba ku ke fotu ki N ba agradese minis ki ba ku mi show. Di ninhun momentu N ka ba fla mi grupu ki N kria. N ba fla minis obrigadu. pa suporti ki es da-m. N ben na grupu N fla-s ma nha grupu ia nu konpo. N ka pensaba ma nu sta mutu má pior pa nu binha. N ka pensaba, N ka pensaba. Grupu Flor di Speransa su. Bon, N ka sabe si Milene dja fika sen rede ou se sta na chamada, N ka sta odja-l más. N sabe ma nhos tene txeu pergunta ki nhos kre obi. N ata speraba pa e kaba di fala pa N pode faze-l alguns pergunta, si e ta permiti. Vamos lá ver se sta ok. Oh. Acho que Milene dja torna sai. E acho que pergunta ki nhos tudo nhos kre faze, kel mesmo ki N tene li sin tanbe nu ta spera pa Milene ka fala, nu ta faze-l algun perguntas, ok pessoal? Ka sta odja-l más. Pamodi ki N ta fika ku gana fozi, Betty? Enfin. Ya, Jailson, acho que Milene estaba combinado que fosse live, e, mas Milene decide bem pidi. Fica pamodi N ka ta dexa. Ka ta dexa faze kada algen di live, né? Jailson ta faze di ser, N gosta di manera ki Jailson ta faze se live, mas é ka nha manera di faze. Anton, é si ki ta bai. Bon, enfin. Pamodi ki bu sta ta korta un bebê? N ta ben splika so un parti di dinheru di festa ki faita pa N fla pa N pa N pa N kuza pamodi tilifoni ka sa ta konsigi panha di nun manera. N ta ben N ta ben N ta ben fala di kel dinheru di Damaia ki é un pontu isensial. N ka pode timenti N ka fla kel-la oji N ka ta sai di live. Dinheru di Ok. festa ki N fla ma N ka konvida-s festa. Ma mi N ka konvida-s festa. Nhos ba na kartás ki Suzy fla ma N ka konvida-s festa. Mi ka se kantu ki bilheti ta kusta. Nho ba na kartás na prumeru flyer ki nu lansa na kartás. Sta la Nu lansa-el dia 12 di agostu, un mês atrás. Nho bai obi na, na, na kartás ki sta la, sta tudu ku presu, bilheti kusta 10 eurus. Suzy konta mintira ki el fla ma el ka sabe bilheti é kantu. Purmeru mintira ki Suzy konta ma el ka sabe bilheti é kantu. Un algen bu ta ba bende bilheti, bu ka ta sabe kantu, nton mo ku bende nton? Mo ku bende bilheti ku fla mo ka sabe kantu. Minis tudu argen ki staba na show ke dia na da Maia. Ropa ki es tinha bistidu es kumpra na internet. Ropa pa bu kumpra na internet ta iziji tempu. Ka ta kumpradu di un dia pa kel otu. Es kumpra ropa na internet, es djobe se ropa na internet, ben koi, es po na grupu, es pidi-m opinion, N da-s opinion. N fla minis kes saia la djuntu ku es, N ka da-s opinion ke ka djuntu ku es, djuntu ku es. N ba fla-s 3 mes antis ma N ta faze festa di nos un anu di karera. Es fla-m si N sta priparadu pa N faze festa. N fla, Minis, festa ningen ka ta pripara pa el. N fla, Nos nu ta faze un orsamentu. N ta ba buska algen ta faze un orsamentu. N ta djobe kantu ki festa ta kusta, N ta ben. N ba pidi algen faze un orsamentu familiar pa faze kes show li, DJ i son, sala, artista ta kusta-u bazi di 3 mil i tal eurus. Nton, N ben na grupu, N fla, Minis, show di Tamaia ta kusta, fladu 3 mil i tal eurus. Suzy fla ma e krus kredu. Po, ma e ka ta tra si dinheru pa e paga festa ninhun. N fika N ta show di grasa. N ta buska artista, N buska Djilu, N buska Modi Koreia di Ronda, N buska batukaderas, N buska tudu argen. N ba na grupu, N fla, Minis, dja N kre faze festa ku tudu batukaderu, ku festa di batukaderas. N fla, Nhos ta konkorda? E fla, Sin, ma N ta konkorda sin, ma pamodi festa tudu dretu, nhos ta konkorda klaru. N ba N ba Fransa ki N ka staba di kel dia, N dexa-m txoma-m na grupu 24 óra. Nos tudu na grupu nu ta organiza nos festa. Dos mês atrás ki N tra purmeru kartás. Na kartás staba la 10 eurus. Sô mininu di más pikinoti ki ka ta paga. Mi nho ten koraju. Suzy bo fla ma N faze nha festa. Lixandrinha bo ten koraju bo fla ma N faze nha festa. Ma festa é di meu. Lixandrinha festa é di meu. Mi ki konvida nha argen ki ba ku nha festa ma N ka N ka sta na porta N ta bende bilheti. Ma nha maridu tanbe ka sta na porta ta bende bilheti. Bu ki sta na porta ta bende bilheti é bu maridu. Bu maridu ta bende dinheru na mo, abo bu ta bende na MB Way. Kantu ki bu bende? Nu bende tre, bilheti é 300. N ta fla nho, N ta dexa nho ku el li pa nho ba fase konta pa un life kel-li N ten ki ta kaba ku el já já pamodi gentis so ta bate na porta pa nu ba show ki nu tene pa nu benda. Bilheti, 300 bilheti. Ki nu ben faze. Es bende 300 bilheti na Damaia, ka es bende 300 papelinhu di ke papelinhu ku ta di skola bo kola na mon, ka es ratxa kadernu bira rubrika ku kaneta, es ta bende bo bilheti kaba ka ten bilheti pa bende, gentis ba tomanu kadernu Lixandrinha la di baxu ki nu staba, rubrika ku kaneta, Lixandrinha da kadernu, Lixandrinha sta ta treme ba baridu tudu kó dentu sala, pamodi es sa ta bendeba dinheru ku se maridu es ta guarda. N ka, N ka, N ka ten fla sukundidu nau. Fladu ma é Milene ki bende bilheti na Ramai, ma N faze nha festa, ma N kume nha dinheru, ma N fika ku es sima sta ma N ka dividi ku nhos, ma nho, ma nho dana ku. Bende bilheti é bu maridu ki ba bende, bo bo bende nen ba oi. Ami N bende nen ba oi, mi ka bende nen 10 bilheti, ma N intrega. Txetxa bende, intrega, intrega-m. Bo di bo bu ka intrega di nun manera, bu ka intrega prova, bo bu ten nha manha. Nhos faze konta, 300 bilheti. 3 bilheti, 300 papelinhu ki ta pasadu na mo é ben di moku, rubrika na kadernu é ben di moku. Nhos se kantu ki mi deni dadu? Maridu lixa da-m 2700 i tal eurus, ku 500 i tal eru di lixa, ku 700 i tal eru di extra ki N dadu, da 3000 i pokus eurus. Nhos faze konta, nos tudu ki sta li nu faze konta é kantu di dinheru ki da ma é ka Milene ki kume i nen ka bende bilheti i nen ka staba na porta ke ki N dadu dinheru di bilheti N ba na runion N fla minês dinheru ya N dadu di bilheti 3000 i tal eurus N fla ya N flaba nhos ma kustu di musika di show ki nu faze ma ta da 3000 eurus 3000 i tal eurus paga N ta ben nu ten parti kel otu N ba paga show kuza di, di múzika ki N debi Kustu di múzika di festa ki paga é mi Ke ki N risponsabiliza ki N paga inera bolu ki N paga tudu kes kuzinha di festa Mi ki risponsabiliza N ba tra dinheru di show kantu N ka paga kes kuzas N da minis karakinha 70 tal eurus Pamodi N ka tene nada di sukundi i nen N ka ta sukundi. N ka tene di sukundi, N ka ta sukundi. Minhas, N ta ben pidi nhos diskulpa más uma vês, N ka ben pa tudu kel-li. N sabe ma sta mutu más pa tras ki N ka konsigi splika pamodi. Nhos sabe undi ki N sta? N sta li Algarvi, na xou di Samuka, ki é kel pilon di DJ ki nu tinha na dia di nos festa. É Milene ki sta li ten paga Samuka. Mi ki kume dinheru, mi ki fika ku dinheru, mi ki sta li N ten ben paga, N ta paga ti ki kaba po mi ki kunprimiti. Mi nes grupu Flor di Speransa é di nhos, é ka di meu. Ken ki sta dispostu toma se grupu, toma se pájina, toma tudu kuza di se, N ta intrega nho di boa vontadi. N ka prisiza briga grupu Forti Speransa, N ka prisiza briga na internet, pamodi kel algen ki sta li nsin na internet é ka Milene Gomes. Milene, N Ami, kre fazeba kel só bo algen uns ki dos sta li nsin é ka pergunta. Só uns dos ou três pergunta ki pessoas ata ata pergunta ki tanbê é mesmu pergunta ki mi N tene. Ma, mas antis di, di kuza, bu ata Uhum. falaba gosi sobri dinheru di show, onti N obi na show mininas ta fla, N ka, N ka ten serteza si é kel mesmu show Uhum. la, ma kantu bu da-s bilheti pa ve, pa É kel venda, ma bu ka fla-s kantu ki ki é presu di, di bilheti. Uh, kel-la N fika ta pergunta, modi ki é, algen ta é, bende bilheti sen sabe presu? Kel-la N ka intendi. É kel-li tanbê nen mi N ka intende. Pamodi na Ok. kartás ki nu publika publikamenti sta la ku ses númeru, ku presu di xou sta la un roda brumedju si pa kenha ki ka sabe. N tene print li Uhum. sa si ma N ka ta konsigi poi. Sta la 10 eurus, bilheti 10 eurus, tudu kenha ki é nos fan ba tra na na Flor di Speransa ben ku ei. Sta la. Pô, un algen tanbê bu ka pode bende bilheti sen bu sabe kantu. Un bokadinhu tristi. Txuka, bu pode faze-m pergunta pamodi gentis aso ta txoma-m un be pai Ok. pa N Ya, baxa un un di kes bokadinhu pa kuzas N tanbê duraba. ki N kiria perguntaba ô ki tudu pessoas ta pergunta é ki es ta fla di kel 100 euro di YouTube ki bu fla mininas ma é só 100 euro ki YouTube ta paga. N ka sabe, djo fala más ô ménus di kel kuza la, má si bu pode splika más ô ménus na ki momentu ki bu fala di kel 100 euro la i pamodi ki bu fla di kel 100 euro. N ta splika pamodi ki N fla 100 euros. Manda-s ódiu na grupu, es manda na Minis txeu Kil ki N fla nha minis ki N ta torna fla es asin. N fla-s ma batuku na YouTube ma es obidu ma si ki ta pagadu. Ma ten múzika ki ta pagadu 100 euros, ten múzika ki ta pagadu euros, ten múzika ki ta 40 euros, ten múzika ki ta 60 tudu N ta pagadu. Ka momentu nenhun N ta pagadu Mi das ke kes ki na Ma mi ki manda-s kes print la pa ka fika Das izénplu na imigrason. Imigrason tene 103 opsons. Na imigrason signifika ma ma dja N pagadu 620 eurus. N ka ta pagadu dinheru ma di ke ki sta la. Txuka pergunta-s é mi ki da print la. Ok, infelizmenti redi di Milene sta komplikadu. Ka sta muntu intendi kuzê ki sa ta fla. Nton ese ta tonda entra. Ok. Tu intendi dretu. Na, infelizmenti redi sta txeu komplikadu, nu ka sa ta obi bu splikason dretu, Milene. Talvez si bu pode ripiti kel parti di 100 Jolie, euro la. N ta torna ripiti. N Yeah. fla-s ma YouTube, ano nu tene 6 múzika na YouTube. Ma YouTube ta paga 100 euros di un, 70 euros di kel otu, 90 euros di kel otu. É konformi múzika djobedu. Ten múzika ki ta sta na YouTube. Ya pessoal, infelizmente sta komplikadu. Sima dja nhos odja Milene ka sta na se na se sítiu habitual, é normal ki ora ki bu sta num sítiu ki bu ka é ka di bo bu bu ka ta sta preparadu pa redi, nton kela si dja tinha se redi se trabadju preparadu pa oji é normal ki kela ta bai si, nton é ka algu fetu ku propózitu sima alguns di nhos li sa ta kre fla, mas enfin. Nu ta tonda spera un bokadinhu si Milene ta entra, senão nu ta dexa-l ba faze se show pamodi tanbe kuza ka sta sai mutu dretu. Txuka, N ka sabe si bu intende o si bu ka intende. Di kuzê ki bu ka intende, bu fla-m, bo mi nen mi kuza ka sa ta dexa-m entra. Kre Ya, dja Satanás nu kre sta li sin pa dja distrui. dja N odja. Ma N ta faze más un otu pergunta. I na na tudu situason ki dja bu odjaba ku kel otu grupu di Ferreira Guerre Guerreira Ferriana Guerreiras, né? Di E Frerianas Guerreiro kumesa nen pergunta-m pa N ka ta responde. N ka ten nada Não, pa é ka fla. sobri es. Na, N ta fla, Diskulpa-m. tipo, na situason ki kontise tudu ku es antis, na momentu ki nhos grupu sipara, dipôs ki bu ben fase, bu ben pô novus ilimentu, na ninhun momentu bu ka odjaba ma talvez seria midjor nhos splikaba pamodi ki bu tene un novu grupu, pamodi anos dja nu, dja nu dura nu ta resebe mensajen di pesoas ta pergunta pamodi ki grupu ka izisti, ma mi N ka oia nada, N fla, ok, N ta prifiri ka ben poi pamodi é ka mi, mi N ka odja, N ka sabe kes algen ki te manda mensajen, es tanbe es tene Facebook falsu, nton N ka ta ben fla un kuza ki N ka sabe, né? Dipôs, na partir di momentu kantu N odja bu poi fotu ku novu elementus di grupu, foi la ki N poi un mensajen na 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 pájina ta pergunta kuzê ki ki sa ta pasa, ok. Nton, mas na na ninhun momentu bu ka pensaba ma talvez seria midjor bu splikaba kuzê ki kontise antis di bu poba kel fotu? Com muita pena N ka po foto ma N tene grupo pamo N ka tene. N ka ranja grupo nenhum. Grupo N ranja na difekuldadi. Pamodi N manda-s mensajen onti es fla na live di Jailson ma es ten 2 mes ki es sai di grupo. A es es sai di grupo ma es dexa-m ku ajenda xeiu po senpri desdi ki no Flor di Speransa nu izisti grasas a Deus Jesus tudu sabadu nu subi palku. Es fla ma N ba mi so, ma N kume mi so, ma N ka da nun tiston, si undi nhor sta. Mas N ba xou ku minis. N ka kria grupu, mumentu ninhun. Txuka ba na kabesa di ke fotu, bu tra bu lê, oia kuzê ki sta la. N poi, pamodi é un grandi xou ki N ten na Kamara Munisipal di Lisboa, ki kuazi munti grupu ka ta konvidadu, é un ku un grandi prazer pa subi palku di kes la. N bai na grupu ki no nu tene di Flor di Speransa pa no dja nu ba runion ku Junior ke fla ma é so nha maneja Junior ki ponu pas Junior sta dentu di ta konvati N fla minis ami N ta ba runion undi ki nhos txoman N ta bai Txuka manda es mensajen pa nu ba pa nu ba batuku ma ten batuku sabadu otu simana es ka kudi mensajen N ba batuku na Situbal, ka Situbal, Barreru, N ba na Barreru na na aniversáriu, N sai ki N buska pa mostra karton, desculpa, di ninhun momentu N ka kre faze ka ten si N ka faze N ka funa N buska nha grupu ki fla ma sta ka sta ten konprimisu pa alén di konfuzon ki N tene ten konprimisu pa N kunpri kantu ki es ka bai kel otu simana ki nu ta ba xou ki é dia 25 di abril manda mensajen na grupu dia 18 N fla minês nu tene grupu dia 25 nu tene xou N tene ken ki sta disponibel. Infelizmenti é midjor nu dexa Milene bai pamodi nen ka sta intendi kuze ki sa ta fala i sa ta kai txeu dimás, ta fika un kuza mesmu txeu trapadjadu. Béspa di sábadu, sérta-fera, dia 24, N ba di noti. Banda di di noti, dipôs ki el ka responde mensaji ninhun, N ba na grupu, N fla, Mininhos, oia, ropa di Flor di Speransa sta na. N ka fla ropa di Flor di Speransa. N fla, Mininhos, ropa sta la na Maliki, tudu ki. N fla tudu kenha ki sta dispunível pa. Txeu. Milene, talvez nu ta dexa, é midjor nu ta dexau bu, bu, bu konsentra, bu bai na, na show pamodi sa ta korta txeu dimás, ka sa ta da pa intendi i sa ta kai, Mas talvez bu ka. N ta fitxa kel live li lisensia, N ta Sim, fitxa sim, lisensia, sim, é N midjor, ta é fla midjor. minis di Flor di Speransa, N ta fla minis di Flor di Speransa, prinsipalmenti pa nhos ki ben internet. Internet ka ta rezolve nada. Nos tudu nu ta ser martikuladu, kriminizadu, matxikadu. Grupu ta kaba i akaba. Nos tudu nu ta sigi nos vida, kada un pa se banda. Nha grupu nunka N kaba ku el, nen N ka ta kaba. Pamodi N ten parti na Kabu Verdi ki. Enfin. N ka kre tanbe finda live sen Milene kaba di fla kel ke tene pe fla, mas axu ki N ten ki kaba ku finda pamodi ka sta da di otu manera. Exatamente. Bom, ami também atxa ma É pa nu bai pa artista, pa kel ki ta kanta. Nós nu sabe ma nem tudu letras ki artistas ta kanta ka quer dizer ma es é kel ki sta. E, às vezes é algo ki ta toka um, ou ta toka outro, ou ta toka kel outro. N ta E ben agradese infelizmente, nos tudu, N ta ben agradese nha grupu, ker na Lisboa, ker na Kabu Verdi, pa kes mumentus bon ki nu pasa. Nu pasa mumentus bon, bunitu. I N ta kontinua ma nu, N ta pensa ma nu kontinua ku nos mumentus ki infilismenti es fla ma grupu é di meu, ma é ka di meu. Nos é un grupu. Nu sta li, ami N ta kusa, N ta kanta nha kantiga, kel otu ta da si kutornu, kel otu ta da si txabeta. Tudu kuza ten si lugar. Mi nen ta agradese nho di fundu nha korason. N ka dizeja nhos mal ninhun, nen ka ta dizeja. Si nhos kre, na grupu Flor di Speransa, ka di meu, anos é un grupu pa ti ki nu more. Porta é abertu pa nos tudu. Ka nho fla ma grupu ma ta kaba pamo nu ten otu algen ki nu dexa pa tras. Nu lenbra di kel-la pelu menus. Vitor, N ta ben pidiu diskulpa na life anti N sai. Ka foi nha intenson sta li na life. N ta pidi nha mai ki liga más di 1000 bes na kel life li. N ta pidi nha pai ki ta ian txeu pa N ka ben. Pamodi el fla, Milene, bu ka ta safra, tudu mundu sta kontra bo. Má N ka ta fuji di prubléma, pô prubléma é ku nos, undi ki nu bai nu ten ki rezolve. N ka ben rezolve prubléma, má N ben konta nha veson pamodi tudu stória ten dos ladu. Hum. Txuka, N ta ben agradese-u pa konviti, pa oportunidadi ki bu da-m pa N ben splika nha parti. Pamodi mi, Milene, N kume, N bebe, ma N kume djuntu ku Grupu Forti Speransa, N ta kontinua N ta kume ses es kre. N ka tra mumentu, nen N ka ta tra ningen. N ta ben agradese nha fan, pa bo ki é nha fan, pa bo ki bu manda mensajen di krítika. N sta li pa N resebe, pamodi dja N resebeba mensajen di amor. Dja N resebeba mensajen di karinhu. N ka ta skese kel mensajen ki N resebe. É kel ki N resebe ki N prisiza pega na mo pa N sigi en frenti. Minês, diginidadi ka ta kunpradu ku dinheru. Nha diginidadi N ka ta bende. Se grupu Flor di Speransa ki sa ta pô-nu na géra, ka nu briga, nu ser família ti ki Deus ta dja bon. Ano nu ben la di fundu me, nu ben di baxu. Ka nu ben nhos tinha númeru, nhos tinha Facebook, nhos. N ta paga, N ta intrega nhos, N intrega nhos nhos grupu. Grupu é ka di meu. Si nhos kre, N ta kontinua vokalista di Flor di Speransa. Pamodi nhos si nhos fla nhos ka kanta. Di mi, N ta kontinua N ta kanta si nhos kre. Ma tudu kuza ten regra. Grupu ki ka ten regra ka ta ba lugar ninhun. Pa batukaderas ki nos é un batukaderas nu ta nos tudu nu ta dizenpenha pa mesmu funson. Ken ki julga-m ken ki ka julga-m ta N ta nos tudu pa batuka senpri batuku. Batuka sa ta pasa. Batuku é vós. Batuku é vós. Batuku. Ok, Milene, nu ta dexa-u. Nu ta dexa-u sai pamodi redi ka sta ka sta. Pa tudu nhas sigidoris, pa tudu nhas fan, pa tudu nha amigu, pa tudu nha família. N ka ben briga na. Bon, ke nu ta dexa Milene sai, nu ta dispidi. Nhos fika dretu. Feliz noiti tudu algen.